que producción no nos ha dicho qué pedo. Yo estaba siguiendo. Hoy estamos con Perdón, Amor. ¿Me perdonas? Te perdono. Ay, gracias, amor. Pues perdonen. No, gente, invitadas. El día de hoy vamos a estar hablando sobre regalitos, cuál es el peor regalo, cuál es el mejor regalo, regalos en general. Regalito, iniciamos. chuponcito, platanito. No, pendejo, no. Ya iniciamos la temporada de Navidad, amigos, pero les dijimos a nuestros invitados. Que se vistieran, se vinieran a Doc. Y... Yo vengo de rojito. Yo vengo Ah, vienes como bueno, de te perdono. funeral, yo. De funeral. ¿Quieres entierro o algo así? Es que ¿O no? Vienen de Grinch. Sí, cierto, sí, cierto. No les gusta la Navidad. Oigan, pero ¿cómo están? ¿Cómo se sienten? ¿Ya habían ido a un podcast o no? No, es nuestra nuestra primera vez. Bueno, No, de hecho sí es la primera vez que nos invitaron a un podcast. Ah. Entonces, muchas gracias. gracias, cabrones. A ver, chicos, vamos a bueno. conocerlos poquillo. ¿Cómo se conocieron? Para empezar. Pues de Reynosa, de la secundaria y prepa, nos conocemos de hace un chingo de que... no O sea, en sé. secundaria estaban juntos en un salón. No, es que el pedo es que en Reynosa, en Chile, todos se conocen. Sí, todos nos conocen en la Ey, escuela, es sí, muy sí. chiquito. Ya valió verga el cotorreo, todos se topan. Entonces nos topábamos, pero en prepa, este güey y yo estudiábamos juntos. Y a Mentor teníamos un grupo entre varias prepas de los Ok. que nos caíamos chidos y ese güey estaba ahí. ¿Te caía chido? Salíamos juntos de que a Ah, Yo estaba en el Colón, Instituto Colón. Era una prepa católica. O sea, ¿los tres estaban en prepa católica? No, él nada más. Ah, no. no. Ya. Este güey y yo Sí, estábamos sí. hablando que era mexicano. Sí, en Reynosa comenzó este poliamor. Sí, jugábamos Xbox también. Y ya después nos venimos a estudiar acá. Ah, bueno. ¿Qué? ¿Cuántos años tienen los tres? 23 y 22. Que ya me lo cumple el mentor, Cumple el sábado. Cumple el Cumple el sábado, sábado. qué Este sábado, Verga. cabrón. Que sea so... Ay, ¿qué se hizo qué? Vamos a poner feos. Sí, pero... ¿Sí les gusta tomar así, desmadre? Pues... No, No, si te ves que eres el más Ellos dos desmadroso. pistean más tranqui. Mi compadre de repente sí pistea y se le va. Pero este güey casi no. Sí, yo casi no pisteo, la neta, con poquito ya no... Que eres más de... o sea, tú eres Sí, el con niño poquito bueno. Ya ando Ok. chido. Ni tan bueno. Sí. Tan bueno. Sí, tan bueno. Tú sí te ves que eres un desmadre, o sea que... Sí. Al chile, Algo bien. ¿Ustedes toman? ¿Les gusta también? Yo no, yo sería Fer en este caso. Serías Fer, Ah, ok. sí, los de Yo- lentes, los de lentes. Tú te ves como Checo y tú te ves como yo, de que más o menos. Yo me veo... No, o sea, yo Sonó soy... mentada de madre. No, ese cabrón. No, güey, o sea, me refiero a que no. No me compares, güey. No, pero Esa tal vez vez. escuché No sé qué me está diciendo este amigo. Pero bueno, no, güey, o sea, yo me refiero a que no tomo tanto, tan Pero sí eres así. la más fiestera de los tres, güey. Sí. Sí. O sea, sí me gusta Te la digo bien. fiesta, sí me gusta como el merequetengue, como dice Ok, la chaviza. ok. Pero no tomo tanto. Ajá, fíjate. no, pero de los Bebidas. tres sí. Ajá, exacto. ¿Y de ustedes quién es más mala copa? Pues es que... Con la carita, con la cara, no, No güey. pensé en corte, que no sé si decirlo yo. Está así. Es que se te calienta el hocico, güey. Es el pedo, es el pedo. Está legal. sí, de pero- repente. Sí, está Ah, bien. pasa, Pero mala copa es sano, ¿no? Ajá. O sea, Sí, no mala copa cada bien. palo. No, se sí. pone bien risueño. Se pone bien Ok, risueño, ok, compadre, y empieza a querer a todos. De que, sea, ay, sí, yo igual las así, amo, yo las amo. Qué bueno que inició como un ven podcast. cagapalos, la neta. ¿En serio? Tú sí eres de que, O sea, pero. antes se me quedó o viendo bien la sea, cara. puedo hacer stand-up bio pedo, así sin problema. Yo ni pedo ni sobrio me sale. Me pongo muy chistosito, sacan entonces está cagapalos. Pero me La gusta. madre. Es parte de mi personaje de la peda, chile. Ay, bueno, entonces tú vas a cumplir años el El sábado. sábado, ¿Y sí. te gustan los regalos? Sí. Sí. O sea, mira este regalo. Sí. No, sí te gustan los regalos. Me gusta cuando es dinero. Claro. nada, es Oye, mentira. fíjate, o sea, sí. Es mentira, es mentira. Sí, hay mucha gente que dice que, güey, a mí no me des objetos. O sea, Dame mejor, a mí Sí, no me dame- pues, des- está- yo ya, siento que está legal. ¿Qué opinan de eso? Sobrecito ¿Qué con opinan? $10, $20. Sí, Ándale, la neta. intercambio de regalos en la escuela. No, güey. No me des la no me des la tarjeta de iPhone, güey. Nada más dame los ¿Qué 200. verga le pasó eso, güey? Este güey le pasó Estábamos eso. hablando hace rato de que eso los regalos. Y si sacan de que el intercambio de Secret Santa, ¿no? De que, Sí. Bueno, era como de toda la prepa. Y se supone que cada semana tenías que llevarle. Un regalito. Ajá, un dulcito. Secret. Un dulcito. Y Un al chile. detallito. Un detallito. Al chile de las 4 semanas, yo creo que le llevé una vez nada más.
Güey, eres una mierda. No, la verdad sí fue. No, al chile sí, perdón. Perdón si lo ves. Y ya de que el mero día cuando era. El regalo el bueno. día, el regalo. Chido. Sí, de Pura que verga. toda la, De haberle dado pura verga. toda la prepa reunida y me toca dar el regalo y dije, verga, se me olvidó. Pero sí se te Eras tú olvidó. el hijo de No, puta. se me olvidó al chile, ese se me cabrón. olvidó. Checo mi cartera, veo que tengo 200 pesos y dije, no, pues le voy a dar 200 pesos. Güey, pues Perdón al chile. ¿Y a ti qué te dieron? De seguro te dieron Me de que dieron un un- pinche iPhone y nada. Me dieron una Estaba bien gorra, esa gorra. me dieron una gorra, estaba pelón. También como que me lo tomé a mal, pero estaba chida. Era. Pero, acá güey, de de una Campana. gorra a 200 Ah, sí, pinches sí. pesos. Y a la Sí, morra a sí, la no que mames. tú le diste 200 bolas, ¿qué regaló ella, güey? Ah, no me acuerdo. ¿Pero era morra? Sí, era una, sí, era una chava. mi amor, saludos a Sí, la me morra. mamé al Saludos. chile. ¿Y la conocías? Pues no. ¿Era o la sea, misma gene? random, así de que. No, era de que 2 genes mayores y random. No. Te tocaba. Güey, ha de haber llorado en su casa. Ya de sé, que, güey. pues, Es que- 200 pesos, ¿qué puedes hacer con 200 bolas? Nada, Al chile. güey. No, sí. Si te pones Ponte una buena pedita al chile. En todo moda, ahí encuentras unas Güey, no joyerías. digas marcas, güey. preguntas. Marcas, Renata güey, la no Vara. digas marcas. Ay, en todo fashion. Que otra cosa. No, pero yo creo que para esa edad 200 pesillos también. O También, sea, sí, pues, Alivianan, pa- alivianan. sí. Para O sea, 3 días de de eso comer. nada. Fue ayer, güey, o sea, te voy a decir, no mames. Que fue ayer. Ah, Ay, sí, sí, es sí. cierto. Pero Perdón, nada, perdón. está bien. O sea, entonces tú eres el que daba malos regalos. Eres ese. Yo también soy ese, güey. Sí, sí, el chile. ¿Sí? ¿Por qué? Como, no sé, a veces de que, güey, al chile ando bien jodido y si me aliviano justo llegando la fecha del regalo le compro algo chido, güey. O a veces neta te da hueva, güey, dices, prefiero comprar otras cosas. Sí, más que darle un regalo, ¿no? Yo creo que también soy ese, como que no soy Prefiero tan un abrazo. detallista. ¿Ustedes qué opinan de las manualidades? Una puñeta nunca Sí, he caído. Esa nunca te la voy a negar. Esa manualidad. Ya con sabía que madre. iba a decir este pendejo. No, No, o sea, por ejemplo, no sé, sus novias o algo te así. soy sincero. Sí, eso sí, legal, está legal, me Está gusta. legal, sí les Te, gusta. te entretienes y está chido. Tú no, güey. No, a No, mí- güey. yo no soy tan fan de las cartas y eso. No, a mí dame 200 bolas como mi compadre. Dame lo que te gastaste en la papelería, a mí dámelo en efectivo, güey. A mí Pero, sí me gusta feo. Está bien también, un hombre simple y ya. Y ya, sí. Sí, es cierto. ¿Les han regalado flores a ustedes? A mí me han hecho Yo creo la que no. pregunta. Fíjate que no, güey. Y les O sea, ofendería. si tuve novia en ese tiempo en el que ya se puso así de que, dale novio, dale. Dale a tu novia, dale. No, dale flores gracias. Dale flores a tu novio, pero no me tocó. O sea, Y les ofendería que les dieran flores, les gustaría. No, sería un buen detalle. se la regalaría Bienvenidas, son después. bienvenidas. Ya te compré flores. Mira, esas otras. Ay, Hay que cambiar el güey. juego, Hay que cabrón. cambiar. ¿Qué más tú? Güey, yo sí he regalado flores a los hombres y siempre es de que, Sondean. sí, al principio sí es de Los que... enamoras así con las flores. Claro, güey. al principio- Yo sé que ninguna morra les ha regalado flores, entonces sí es de que, Ten. toma este detalle, bebé. Yo soy aquella. Ten. Mira, ahí todo en puta, órale. Una nalgadilla. Sí, güey, claro. No, güey, a mí sí me gusta hacer manualidades. Pero o sea, manualidades bien. Manualidades bien. Detallitos, güey. No sé, soy muy así, pero. Que rusas, sí, sí. Ajá, no. Detalle. Pero tú dices que no está chido hacer manualidades, o sea, que te gustaría más como un. No, güey, a un mí sí ro- me A mí sí gusta se me de hace que legal. comprarle cosas. o sea. comprar ya hechas. Ajá, sí, ya hechas. No Pero sé cómo el que- chiste está en que le salga chido, luego te entregan una pendejada. No mames, güey. De que te entregan una mamadota y dices de que Yo gracias. me mamé, cabrón. no mames. Es que, güey, yo vi en Pinterest un osito hecho con trapito. Le entregó el puro trapo. así, Ya, güey, al chile. y ya un te- dibujo de un oso. así. Güey, es que era o sea, yo tenía como que hacerle con unas liguitas las manitas y los piecitos, pero me salió del culo, la neta, porque creo que no hice bien las medidas y era un trapo más chiquito, entonces estaba todo. Ay, perdón. Estaba ¿Cuántos desproporcionado. años nos hizo Pinterest y Tumblr a nuestra generación de que no, sí, haz esta idea? Todo te lo encuentras Era ahí, el TikTok güey. de antes. Sí, güey. Yuya nos hizo también daño, güey. Yo Pero me es hice que- mucho daño con Yuya. Ay, pero sí hacía mucha, o sea, sí tenía. ¿Por qué se lo celebras? Disculpa.
Y ese güey, gol. ¡Eso, hermana! Sí. No, o sea, sí. A ellos les salía bien, güey. O sea, siento Sí. que pensábamos que nos iba a salir bien también, pero no, Sí. pura destota, pura mierda. Y ustedes, a ver, ¿qué han regalado? Lo mejor que han regalado ustedes. Ah, lo mejor que he regalado. Sí. Una vez le di Bueno, 200 bolas a alguien. Los 200, verga. Yo sí he hecho cosas detallistas, pero ya no me acuerdo. Yo tampoco. Pero sí era muy detallista. O sea, yo me acuerdo de haber hecho mi regalo y decir, me la mamé. De que soy Yo una también, verga, pero sí. no me acuerdo. Pero tampoco me acuerdo. Pero sí de Sí, que- o sea, como que recuerdo haber hecho una caja con flores y tenía que como que Globitos. la foto también. Pero tú lo hiciste así Yo lo todo. hice, Bueno. Mi mamá me ayudó. De que lo hizo mi mamá, yo no. Sí, ya cuando te ayuda la jefita, güey. Es de que esto va en es serio. importante, sí. Así Esto en es. serio, güey. Sí, queda bonito también. Queda chido. Sí, y te tienes un rato ahí. Es que luego si uno lo hace solo no sale. A los hombres les da menos, ¿no? ¿Y Hacer. ustedes qué es lo mejor que han regalado? A ver, espérame. Yo creo que unos tenis, pero unos tenisillos Unos buenos. tenisillos bien. Sí, unos Cariños, tenisillos Unos tenisillos bien. bien, digamos. Porque te digo, yo soy mucho de hacer el Manualidades. detallito. Ajá, como la cartita y ese. Tácata, tácata, Ajá, tácata, y esa tácata, caja que se abre y ya rebota todo. Ajá. Ay, ¿has hecho Ya lo tengo de que esa? limpiar. ¿Llegaron a regalar perfumes? Sí, Ah, sí. porque a los hombres siempre nos regalan Sí, perfumes. sí, yo regalaba. Pero A mí me gustan los Sí, a mí perfumes. también. dicen que si regalas perfumes, tu pareja se muere. Yo sí me enterito. Yo había escuchado Aquí sí. Ay, José, voy a decir algo, pero me contradigo. O sea, dicen que también si les regalas como zapatos, le estás dando permiso de irse. Ajá. Ah, ¿neta? No me regalaron zapatos, yo no Ah, bueno. Pero te fuiste. ¿terminaste con la chava? Sí. ¿Tú la terminaste O a chao, ella? no sabemos. Pues fue más acuerdo. O sea, Pues ella me como, estaba haciendo infiel y luego... como fue pandemia, fue así como de que me acuerdo que vivíamos juntos, entonces fue así de que pues ya Chile está bien raro no vivir juntos. Y ya no nos veíamos y fue que nos desacostumbramos y dijimos, Bye. córtale. Ajá. Entonces sí fue más mutuo. Tírale. Y fue como que, no, pues, perdón, amor, no se dio. Y ahí nació. Me sentí como cuando en las películas dicen el Cuando título, dicen la el peli, título de ¿no? la película, Lo dijo, güey. lo dijo. Por eso soy robot salvaje. Y lo- Y lo mejor que les han regalado. El fundillo. Yo creo que... A mí Que sí, digo. juegos así de que... De Xbox y sí, eso. jueguillos o... A los hombres les Un mama, ¿no? Xbox. Sí. ¿Te regalaron el Xbox? Mis papás de chiquitos. No. Ay, no, sí, también. Es Son que también regalos, son cuenta. regalos, ¿eh? Sí, no sé Sí, cuántos también. Estamos en temática navideña. Sí, temática navideña, sí, cierto. Ay, Sí, un perfume, yo creo que fue lo mejor que También me un regalaron. disco de Kendrick me regalaron, de Kendrick Lamar. legal, estaba chido. legal. Lo bien. ¿De vinilo de cuál, güey? No, nomás de que sí. Ah, chidito. Ah, güey. Ahorita está bien verga todos los viniles, ¿no? Me mama todo ese Está pedo. chidito, ¿no? Como- Siento que es buen regalo, ahorita que lo dijiste, está chido. Sí, como que para vato, güey. Obviamente si tiene el tocadiscos, no me vayas a regalar. No me regales un juego de PlayStation 3 y yo tengo un Play 5, no mames. Pero también como colección está Sí, también como bonito. colección está Está bueno bien. colgarlo en la Sí, pared. así. también está Sí, bonito. sí. Lindo, lindo, lindo. Ay, me acordaron de eso de Navidad porque me acordaste. Creo que lo más bonito que me han regalado a mí es un triciclo, pero fue la manera en que me lo regalaron. O sea, mi papá le puso como señalamientos hasta donde estaba el triciclo, güey. Sí, ay, O sea, sí, venía no con la sabía. seguridad incluida. ¿Cuántos años tenías? Yo creo como que 5 está 5 años, sí. Y Güey, tenía que ir buscando. Yo me acuerdo que en Navidad yo sí ponía de que galletitas y todo para los Para regalos. Santa. Ajá, para Santa. Y en la mañana estaban como que mordiditas. Pero lo piensas y dices, güey, eran los papás, güey. O sea, No, ni. De hecho, yo me enteré de que Santa Claus no existe ¿Qué? por... Oh, shit. No, me enteré por un regalo, me enteré por Paren un todo, regalo. paren toda la verga. Güey, pero es que esa sí estuvo culera porque no fue como que lo haya visto ni nada. O sea, mis jefes ya la libraron con madre y todo el pedo. Me acuerdo que fuimos a unas cabañas y... Y Santa estaba con mi mamá. amanecimos y estaban todos los regalos y yo bien verga. Y me regalaron un PSP, ¿se acuerdan de esa madre? Y yo bien verga, güey. Y ya, pues, yo estaba jugando y como estábamos en cabañas, estábamos todos los primos, dije, güey, pues me estoy pasando de verga, deja salgo a jugar con mis primos, güey. Son un niño también, la verga. Y ya salí, regreso y ya no lo encuentro y fue de que puta, ya valió verga. Y yo con mi mamá y le digo de que, oye, de que no lo encuentro y la verga. Y se medio emputó, pero todo bien. Y luego ya cuando de plano sí lo buscamos y no estaba, me dijo de que, chinga, güey, nos salió bien caro y la verga. No Y mames. yo le dije que, pero tú no lo compraste, que me lo dio Santa. Y me dijo, Santa Claus no existe, lo compramos nosotros.
Y yo así de Somos puta, nosotros, güey, qué pedo. O sea, sí me tripeó así de que, verga. Estás tontito. Sí, estás como que a Chile ya, de que se fue, que nada, te mamaste, estaba bien caro. Te lo falla, güey, pediste, te ay. falla. ¿Escuchaste, pendejo? Estaba morro, no me acuerdo, güey. 22. El año pasado, güey. Oye, pero entonces ya jamás lo encontraste. No, sí lo encontré como 5 minutos después. ¡Ay, te mamaste! Y mi mamá así de, lo que te dije hace rato. Era puro Chile, pedo, sí. era puro pedo. Ay, ojete, cabrón. Chile. Güey, sí es cierto, o sea, ¿y cómo se enteraron de Santa? Yo también me ¿Cómo enteré se por un enteraron? regalo, güey. O sea, yo era, también estaban los regalcitos, estaban los regalos ya envueltos y ya estaban ahí. Y el día siguiente, güey, yo no sé qué estaba buscando, como unas tijeras o algo, y eran de esos cajones que nunca abres, o sea, nunca. Entonces abro y estaba el mismo papel que estaban envueltos los A regalos, mi primo le cabrón. pasó igual. Y llegó bien agüitado y intenté sordearme. Y yo, nah, ni de pedo. Ahí lo dejó Santo. Yo vi a mi mamá, yo vi a mi mamá literal envolviendo los regalos. No. Literal. El mento detrás de la pared así. Fue algo así, literalmente. Me acordé, güey. Subí las escaleras y me subí y mi mamá así. No. Asomadito. A mi Como el primo Juan también de la mi mamá Palma. le di, o sea, no fue que le haya dicho, pero también gracias a mi mamá, mi primo se enteró de que no existía porque estaban envolviendo los regalos y llega mi primo y le dice, ¿qué están haciendo? Y mi mamá en corto de que, envolviendo los regalos, hijo. Pero como que se le fue el pedo, o sea, que, y ya de que dijo, de que, ¿qué regalos? Y ahí se cuatrapeó de que dijo, verga. Y estos regalos. Ay, Sí, güey. Ay, güey. ¿Ustedes cómo se enteraron? Yo creo que ya fue por edad, ¿sabes? O sea, mis papás sí nunca me dijeron nada. O Ya, sea, ya. hasta eso fueron buenos padres. Así que- así que- No, sí, o sea, ya llegó un punto en el que ya decías, güey, ya tengo como 14 años ya. Pero como tengo que era. 25. Ya tengo Y te hacías pendeja y seguías como ya recibiendo Sí, güey, de que, regalos, ¿no? ay, no, sí es Santa, mamá, quiero cada vez de que una computadora. Quiero un carro. Sí, güey, quiero un carro, soy Santa. Oye, de hecho, una vez que se enteraron qué pedo que hicieron el siguiente año, de que, oye, No, ya de que me pedí. regalas este pedo. Y Me yo, dejé caer ahora más duro con el Santa, de que ahora sí, puto, te voy a pedir lo que quiero. Si eran de pedir acá en cartita y así. Sí, güey. De morrito, sí. ¿Ustedes? También. Sí, yo de repe también. Yo me acuerdo que yo veía como que las revistas y recortaba como que lo Ah, yo veía también. y lo pegaba. Cuando pasaba Sí, Macallen, me acuerdo güey. que recordaba ese Sí, pedo. güey. Los que estaban en Dan el un puente. chingo de Sí, en el pesos, puente así de güey. pinche te hizo No raro y hacen la eso, verga. güey. Está bien. Nada, se Hacías pinche collage y te lo Es que como Pick lo- Macallen, Sí, Pick el Macallen. pick de Macallen. Es como lo que arman ahora los mamadores de Vision Board, de que... Sí, no, sí, es como eso, ¿no? De que quítalo, sí, quítalo, quítalo, sí, Que quítalo. hacen recortes y Sí, que ah, bueno, ponen bueno. cómo les gustaría verse. Ajá, sí. Ándale eso. Sí. Sí, pero sí, es cierto. Sí, de chiquilla, bueno, yo hacía eso y ya, pues Santa ya no se puede equivocar el pendejo, pero pues a veces sí le he fallado un poco. Le fallaba. Ajá, le he fallado. Oye, un ¿nunca les poquito. pasó así que les regalaban algo y como que no sabían cómo reaccionar, como que... No, o sea, les daba X el regalo o así de que... A mí sí me llevó a pasar hasta raro, güey. De que cuando te dan de que calcetines o pants y de que la familia saca de... Sí, de morrito no le regales ropa a un niño, güey. Sí, Ahorita sí hace un chingo de falta. Sí, por favor, a mí me por favor. pasó. Ahorita Ahorita calcetines, Ahorita sí, Ahora güey. sí ocupo de chingos de calcetines. calcetines. Ahorita los tengo en pares, mira a ver. Nunca llegaron a ver cartas así de cuando estaban morros y no se dieron cuenta si Ahorita. pedían cosas bien panochonas, ¿o no? Güey, De que yo no. tenía un primo, güey, que yo ya cuando ya sabía que Santa no existía, La me paz la, mundial. me la curé bien cabrón. Pidió cosas bien mixtas, se pasó de verga. De que, unos tachones, la que más me la curé fue que lentes de visión nocturna. Y yo de que a la verga, ¿para qué los quieres, güey? Y aparte el vato puso las fotos y eran unas así de pinche militar, güey. Era como de que caros hacía madre. ¿De qué güey tienes? De los mamalones. Sí, sí, de que te mamaste, También era güey. Reynosa, así que... Eso sí le iba a dar, mi algo vio en la calle el vato que me mamó. Si en algún lugar se va a usar esas madres. Sí, güey. Sí, al chile como que yo sí me daba cuenta después en las letras de que sí, acá me pasé de verga. Ah, y ¿Ustedes no nada? ¿hay algo de que siempre quisieron y nunca lo tuvieron? ¿Nunca se lo regalaron? Yo la cocinita, güey. La Yo sí, cocinita sí. siempre. Yo no sé si ustedes se acuerdan de unos cubitos
donde había un monito atrapado. Yo tenía un vergo de Güey, esos. nunca los encontré, a la verga. Todos los tenía No, ahí. sí, Sí, hijo de perra. güey, pero esos monitos... Estaban con madre, güey. Tenía- Que los conectas y todo el pedo. Sí, eran como tamagotchis en forma de cubo. Y eran estigmas, así monitos de palito. Y los pegabas con imán y uno se pasaba de un cubo al Al lado. otro. Pues en mi ciudad de ese pedo estaba bien verga. Y yo siempre los veía, les decía a mis jefes de que, quiero ese específicamente. Como 3 putos años valiendo verga y este güey comprando los dos. Güey, yo tenía todos los soldados, todas las soldados, grandes sí, lo güey. tenía, ¿no? No, pero nunca encontré dónde los vendían. Ya tiempo después me enteré el nombre porque me salió en TikTok de que, ¿te acuerdas de esto? Y ¿Cómo yo, se llaman? güey, no me acuerdo ya. Pero los busqué y estaban en eBay, estaban baratos, pero dije que no sé, güey. O sea, ya si lo compro va a ser vendiste, como güey? que, Te de morro me hubiera mamado. Me desbloqueaste un recuerdo verga, bien chile. verga, güey. ¿Y qué? O sea, nada más pasaban de un lado a otro y ya. Sí, pero estabas morro, eso estaba. Pero como- Sí. Por eso te digo de que ya cuando lo pude comprar dije, no sé, güey. Sí, de que ¿verdad? Ya no me De va a mamar. colección. Ajá, Pero también individualmente tenían sus minijuegos, güey. Ponle uno, era saltar la cuerda, le picabas y pum. Hacía, o Sí, sea, Ya mamaste. sé cuáles Ya son, sé güey. cuáles no, son. otro es levantar las pesas, de que estás. Sí, cabrón. Ey, si alguien, por favor, Yo no vamos a conocí regalarle- eso. Pongan en los comentarios, cabrones. Yo no los conocí, güey. Yo no tuve Claro. infancia. No los Ya me conocí. Estaba bien verga el acordé, chile. güey. ¿No los ¿Ustedes? conociste, No, güey? güey. No. Eran como medio digitales, Sí. ¿no? Sí. Sí. Era ya, cuando ya. empezaba como que todo lo digital. También empezó de que un justo. perrito con bocina. Sí. Ah, de sí, ese sí sí me me acuerdo un acuerdo, chingo. sí me De ese había un Era chingo de la más que se modelos. hacían así, ¿no? De que- Sí, sí. Y hasta los pusieron con los verga, juguetes ya. de McDonald's, todavía me acuerdo. No, ya me acordé a la verga. McDonald's, vuelve a sus tiempos de antes, cabrón. Te la Chile rifabas sí, bien estaban bien cabrón verga antes. los juguetes de McDonald's. Antes los juguetes de chidos, McDonald's estaban bien güey. verga. Sí, sí. La neta, Los ahorita robotcitos no acá valen que era un perro robot y que, Sí, güey. güey. Pues ese es el. Justo el que estábamos diciendo. ¿Te acuerdas hace 2 segundos cuando estábamos diciendo de ese Se pedo? está pasando lo mismo, pero. Es que no sabía si se referían a ese. Sí, sí, ese es Ese mero otro. está con madre. Estaba bien, verija, bien. No, chido. había uno, güey, que salió en McDonald's, era como un perro robot blanco. Ya, que- vete a la- Eso estaba con Vete a la madre, verga, güey. yo le puse atención, macho. Yo también, El perro, güey, no mames. Ustedes, otro Yo regalo. me acuerdo que me mamaban los Legos al chile. Los Legos. Los logos eran un buen regalo. Y de morrillo sí pedía uno bien caro. Obviamente, pues me daban unos chiquitillos así de que, pero sí pedía de que la estrella de la muerte, Legos, pinches Legos, Legos de acá, $500, pero pues de morro, pues me Te vale verga el dinero, Sí, güey, me valía exacto. verga. Yo solo quería Te mi pinche Santa Legote. no pide Ajá, dinero. sí, o sea. güey. Exactamente. Te la reglas Santa para pagar nos la pide luz. galletas, güey, galletas, lechilla y con esa la armaba y Sí, Ya no Sí, ocupa güey. más. pero sí, los Legos Pero me sí- mamaban. sí te Era los como que- regalaban. Sí, o sea, no las mamalonas de que de Star Wars o chiquillos. de Me que- regalaban las flores, güey. Les regalaron los tengo. ¿Cuál es tu Lego favorito, güey? Me mamaban los Star Wars al chile. No, legal. O sea, si yo tuviera feria en un futuro de comprarme la Estrella de la Muerte nomás para tenerla ahí, ¿Qué es eso? sí, Estrella de la muerte? es de que... Es La una mierda nave, que parece una luna. nave. Es la de Sí, Darth es como una Vader, ¿no? luna. Ah, ok. Es como Ya, una ya, luna ya. así, a huevo. no sé. ¿Y cuesta mucho, qué? Sí, Según yo sí, güey. O sea, ese ya es de coleccionista, $400, que ese sí, ya es de ya cachito, te ¿no? mamaste, sí, de que... Y se me hace bien raro, últimamente se pusieron muy de moda los Legos otra vez. Sí, sí, sí. Se Sí, pompearon. güey. Y aparte sí se pusieron las pilas. Está bien verga esos que hicieron de flores y la verga. Sí, tal como- bien Eso sí lo mamón. construyes con tu novia. y acá, El de se Farrell está entretiene. bien verga. Ya no- Ese lo regalaría El de Farrell está bien verga. de Navidad. Ah, pues va a salir una película de Ya, Farrell. ya salió, güey. está ¿Ya chida. salió? Está muy Muy bueno el Sí, chile. vi el tráiler Yo la y quiero dije, ver, no la he El visto. Lego está bien verga. Al chile sí está para regalo. Sí lo Para regalo. que le regalen un Lego de Ya Farrell, saben. ya saben que De regalarle. Farrell, de Se acerca Navidad. Se acerca Navidad, Sí, Como hace la exactamente. cadenilla por adentro porque Sí, por favor. mucho flow. Por favor, es mucho es flow. exceso de flow. Te nerfearon. Te tenemos que nerfear, güey. ¿Ustedes dos? Quítate los lentes, el reloj. Un regalo. Ya todo. Y vete. Ay, Si vete. le puedes dar para tu casa, yo es ¿Te puedes verga. esconder ahí atrás, por favor? Hasta aquí llegó tu intervención. Ay, Muchas ay, gracias. ay, Lo silenciaron. Ustedes dos. Ah, tú dijiste que. ¿Qué? La cocinita, güey. La cocinita. Sí, está cocinita legal. sí, es algo muy de niña y no la tuve, güey. El hornito. El hornito, güey. Sí, no. Siempre me llamó la atención ese pedo. Dije, sí saldrá comida. Güey, así. es que entre más como real era el pedo, a mí más me llamaba la mamaba. atención. Ajá, sí. Pero nunca Ay, lo tuve, güey. Tenía- Eras de estufa las en morras casa. de tener muñecas. Sí, güey, las Barbies. ¿Qué? Tenías una estufa bien verga en tu casa. Le regalan un micro y lo ponen ahí de que, mira. Y lo vamos a usar todos. Mira, comparte. Pero no va a estar en tu cuarto. No sé, en la casa, es todo. Sí, güey, A la sí, madre. sí, sí. ¿Tú, ¿Tú, güey?
Yo las patinetas, güey, que eran de dos, que te ves bien pendejo andando en ellas. Las Que te ves Ripstick. así Vergas, estaban con madre. Estaban con madre, pero sí te ves bien putillo de que... Oye, está raro, güey. Perreando bien machín. No, al chile, esas se me hacen, de morrillo se me hacían más verga que las de 4 ruedas, güey. A mí también. Sí, a mí Y también. sentía que estaba más difícil porque dices de que tiene 2 ruedas, güey. Sí, güey, qué Un chingo de pedo, güey, balance. son dos. Pero no, al chile Balance. pierdes más el balance con la de 4, güey. Sí, Está bien está más cabrona cabrón. esa, güey. Es que esa tiene más movilidad. Ajá. Lo chido de esa, güey, es que como que cuando yo la pedí, todos los morrillos de mi colonia ya la traían, pero traían la azul o la roja, que eran las típicas que salían las Yo tenía el normales. azul, todavía me A mí acuerdo. me regalaron una negra con el tubo dorado. ¿no? La envidia de la colonia. Sí, güey. Era Ricky Ricón. Yo salí a otra hora a patinar, güey. No se les va a pegar algo a la verga mi patineta la de ellos, güey. Si eras No me de vean con esos. estos güeyes. No. No, estaba chido, güey. Y visualmente también era como que, esa es como edición especial. Sí, güey, siempre era como que el 25, ya al día, o sea, ya al día siguiente de cuando te dan los regalos, ya salir a la calle. Sí. cada Obvio, quien pero de su sí. vez. Darle el uso máximo, así de. ¿Y qué te regalaron a ti? Pinche naco. ¿Qué te importa? El micro. Mira, hice esto. ¿Me traes comida fría? Ahorita te lo enseño. Sí, güey, Ay, sabe, sabe. A mí lo que siempre quise fue un carrito, güey, que yo lo pudiera conducir. De esos de los chiquitos, yo nunca. Un March, un... Sí, un más bonito, güey, un Jeep. Un carrito, algo. un Benz, ahí si traes, si te sobra. un Vento. Pero no, nunca me compraron de esos. O sea, nunca los pude. Pero sí me compraron de que un. ¿Cómo se llama? Un tocadorcito. Un tocadorcito bonito. Vibrador. Sí. Un toquín. Sí. ¿Cuáles son los tocadorcitos, güey? Un tocador, güey. Un tocador, pero No mames, ya. Un vibrador. ¿Sabes? También un sabes que tocadín. me regalaron un El Santa chingo. leyéndolo bien pinche odiado, güey. Bien Seguro mi nefastiado el Santa, así, Pues sobre. preguntando a los duendes si tienen de esos todavía. güey. Me rifo, órale. Va. Lo que también se regalaba mucho antes eran los ¿cómo se llaman? De Mi Alegría. Aquí había de todo, había Había de de todo. todo, el chile, lo que Había de quisieras. todo lo ¿Ustedes que tuvieron quisiera. algo de Mi Alegría? Yo creo que que sí. Yo nomás lo vi en los comerciales. Sí. Que el pinche... El Con juguetes científico. mi alegría. Yo creo que para hacer pelotas, me acuerdo que llegué a hacer pelotas de hule. Sí, es cierto. ¿Y si me votaban? Pero no sé si era de mi alegría, sí votaba. Según yo Estaban sí, bien sí, sí. verga. Eran más vergas. Eran mejor. Ay, güey. a ustedes el regalo, güey, que... Oye, les preguntamos. Ya les pregunto. JP. No. Ey, Sí nos la preguntaste, verga, güey. pero nada más contestó Checo. creo. Exacto. Ay, güey. perdón. Ya ves, gracias, güey. Pero, Gracias. él también no, tú contestaste. No, Mentor no ha Yo no contestado. contesté, pero porque no me acuerdo. Pero no le hemos preguntado a todos. Invéntate algo, inventado. Algo así para hacerlo clip. Algo que te gustaría ahorita, güey. Un perro de bocina. Probablemente sí pedí un perro porque mi papá no quería tener perros cuando estaba Ay, chiquito. güey. Pero ¿Hasta ya cuándo tuviste a Mica? como hasta ya grande, como hasta los 14, 15. No, más. A mí también me regalaron un perrito. Un perrito. Sí, es cierto. Eso sí. Yo nunca pude tener un perrito de chiquito, pero ahorita tengo la perrita, la única que he tenido todavía. Está viva, entonces... ¡Hala! ¿Cuántos años tiene? No está muy grande, bueno, sí está grande, como 10 años, creo. Ya lo está matando, güey. Ya, voy a poner así como... Las Es que estoy ¿Cómo se llamaba? Se llamaba. Aparte también es soltada. Tiene como unos 7, no tiene unos 7. Qué Como ya bonito. Todavía dura, todavía Está grande, está grande. ¿A ustedes no les han No, regalado hombre, está enterita la mascotas? Mica al chile. Sí, está enterita. No. Ah, bueno, una ex una vez me regaló un conejo. A mí también me regalaron un conejo ¿Por una qué un vez. conejo? Me gustaba Bad Bunny, güey. No mames. Verga. A mí me acuerdo que estuvo de moda una vez de que, conejos. Y me regalaron un conejillo, güey. ¿Y qué hiciste con ese conejo? ¿Eh? ¿Qué hiciste con el conejo? No, no es cierto, güey. No, ¿No hiciste no. tamales? ¿Han comido No, conejo? no, ¿Es no. rico el conejo? Lo fui a dejar. No, luego. Dicen que sabe a pollo, ¿no? Ah, pollo. Está con madre. Está bien. Ay, bien verga. Neta, no, espérense. No Yo no he mames. comido conejo, chile. Pero sí se come, es de los animales. Sí, De sí. los animales. Pues también Si los te pones a tuyos y pensarlo, eso. todo se come. Sí. Vea que todos sabe a pollo. Todo, Menos el pollo, güey. Ajá. El pollo no sabe a pollo. ¿Esto ya qué sabe? No sé. Al conejo. No, lo fui a... A la jungla de Timo. No, a la pastora. A la pastora lo fui a dejar ahí y lo regalé. De que no, pues cuídenlo.
Yo me- Oigan, perdón que te interrumpa, hablando de la jungla de Timo, la otra vez fui y vi un canguro en la jungla de Timo. ¡Un canguro albino! albino, sí, albino. En el Pasado de centro, verga. en el del centro. Sí. Pero está bien triste ese rollo, ¿no? Yo no me lo Muy mal. yo lo veía valiendo verga en un 4x4. Brincando así, metiendo Chingo vergazos. de raza tomando fotos y el vato bien ondeado, güey. Ay, Ahora y sí. decía, no tomar fotos. Sí, y todos así. Me salía verga, pero... Ay, mi pobrecito. Me pregunto si ya tendrá dueño. Creo que se los quitaron porque alguien lo subió a TikTok y como que se hizo Es que el sí está mame. muy raro, ¿no? Sí, O sea, no, está muy exótico. está para muy un jungla de exótico. tigres. No mames, un létimo. No mames. Yo dije, si yo fuera acá ya famoso, rico, millonario, yo daría esos regalos a mis amigos. de Sí. que, Un canguro. Te di te trajo un canguro. En el intercambio te dan Es un que lo chocolate y albino, tú te dan un lo canguro. albino ya está de que más top, ¿sabes? Sí, lo hace Sí, muy único. Ajá. Esa edición Esa limitada. edición limitada, güey. ¿Qué animal exótico los hubiera mamado tener? ¿Yo un changuito Yo- o un pinche mapache? Yo un También. tigre con down. Sí, güey, iba a decir tigre eso. con El down, tigre con para que no down, ha- para sí. que ¿Qué no tan haga nada. exótico es un mapache, güey? Pues no sé. Pero tenerlo y acá bien entrenado, cállate. ¿Qué? ¿El tigre con nada? No. ¿Qué cosa? No, el mapache. Que me dijo, ¿qué tan exótico es un mapache? Y yo, Bien entrenado. A mí no sé, güey, ¿qué me hubiera gustado? Un mapache para que robe a las personas. Sí. Sí, exacto. Sí, sí, Ay, sí. un ajolotito. ¿Qué es un ajolote? Los ajolotes son Ah, el los... ajolote. Son los que se meten en agua. el culo. Sí, sí. Yo iba a decir, son los que se regeneran cuando se les Sí, corta también. algo. ¿Son los que salen en Minecraft? Los A huevo. chiquitos. Sí, Sí, que es En el chiquititos. billete de 50 pesos En mexicanos. el billete Ah, sí, es también. cierto. De 50. Que estuvo bien cada palo, es que cuando sacaron ese, la raza no gastaba los de 50 para quedarse. Entonces hubo un pedo ahí en la economía que dijeron, esto no está funcionando. Y le cambiaron, ¿no? Son demasiado bonitos. Son Sí, es que demasiado están muy bonitos. bonitos. Ay, a lo mejor y después valen más, ¿no? Porque pues dije... Son coleccionables. Ajá. Coleccionables, sí. Yo tendría una nutria. Ah, está chido. Sí, una nutria así. Un Y que- capitán. Oh, ¿sabes cuál está chido? Las Agarrar pinches con otra. ardillas esas que vuelven. Está con madre. Ah, Que las avientas. que Sí, nomás tiene que las caer trepan aquí. al árbol, nada más le haces así y no, hombre, cállate. Entran con madre, güey. Sí. Pero he visto raza que las manda a la Sí, verga, güey. Sí. O sea, Y vuelan, planean. Como pinche avión de papel, ¿no? Sí, su madre. Sí. Ay, esa no era normal. No mames, ese es mi hámster, pendejo. Es mi tigre con down. Güey, acá entre nos estaría bien verga que Gucci, ya ves que de repente saca versiones con tigres, acá que se Uno cara. down. Una con tigres. En honor a tu down. mascota, pa. Oh, como hay una marca que dice que ellos solamente utilizan la lana de abejas gays. ¿Qué? ¿Cómo saben que son gays? ¿Abejas? Digo, no, abejas, son Dijiste ovejas. Dijiste abejas, güey. No, ovejas. Más exótico. Abejita para ahorita. Ovejas gays. ¿Y cómo sí. cómo se Porque saben? pues no se aparean, o sea, se aíslan de las demás, ajá. Y solamente ¿Eso usan qué? ovejas gays. O sea, Son ovejas asexuales. vírgenes, type shit. Tal vez, Sí, tal vez. ovejas, sí. Posiblemente no quieren coger todavía. O no, y si son gays. O puede que sí se le encime a otro cabrón. Y ya. O Ahí se dice, está- ese güey ya valió verga. Se están Agárrame a ese esperando. cabrón. Dame ese, dame ese. Se están esperando el amor de su vida, ni, o sea, al igual. Pues yo no hice la A marca, casarse. bebé. Sí, capaz si las del rebaño no están chidas. No, todavía no llegan. Nada más que salga de este rebaño ya chingue. Sí, que a lo Traigo mejor chingos cambiando de cotorreo. corral se te antoja otra cosa, güey. Sí, así pasa. Sí, está pasando. Un canguro al vino. Un tigre con ¿Son de poner pino en su casa o al chile les valí? Verga. Yo no lo pago, lo ponen mis jefes. Sí, entonces, mi mamá lo sí. ponía. Bueno, le ayudaba de repente a poner la estrella. o Ya así. cuando me mudé yo acá solito, tuvo bien triste Navidad. El chile pinche de No, paso. de Sí, coral, no, yo también, no, nada. Mi pinche pino de pizza, así puras cajas de pizza, güey. Ese era mi pino. güey. Estaría chido. Y rehusas. Una que otra rehusas. esferita ahí se la tiras y ya chingas. ¿Ustedes hacían pino? ¿Eh? ¿Ustedes hacen pino? ¿Ponen su pino? Sí, en mi casa todavía ponemos pino. Son navideños. Y ya Es que lo- esa es la ya tradición. lo pusieron. No, yo también Fíjate no. que no, ¿qué día es? Es que No, todavía ya. vivimos con nuestros papás, nosotros. Sí. Ah, bueno, él no. No, yo también no pongo año. pino, güey, no. ¿Por qué? En mi casa, desde el 1 de noviembre, ya estaba puesto el pinche peinado. Y no se va a ir hasta febrero. Y Sí, güey. Exacto. Sí, es bien tardado quitarlo, ¿no? Como que cuándo decidir de que... Y también ponen nacimiento o nada más el pinito. No, mis jefes sí son bien mis extra, jefes chile sí les se mama todo. Sí, en mi casa Sí, también sí, ponen sí. nacimiento. Y mi jefe se pone a contar toda la historia de que, este... Este, haz de Sí, cuenta sí, que sí. era este. Este cabrón traicionó a este güey. ¿Al chile sí te la cuenta, güey? Sí, a mi jefe le mama, es bien religioso. macho. bien Saludos, verga. te quiero. No sé qué. Ay, no, o sea, ya no ponemos nacimiento.
Ya no. Antes sí Yo crecí. nunca lo puse. Yo tampoco. ¿Alguna vez fueron a pedir posada o algo así? Nah, o sea, de morro, sí, güey. güey. Pero, Sí, yo también de morro. pero porque salí con un compa y ahí sí pedían. Nunca Sí. fue así como que yo, en mi cuadra. Yo pensé que eso era muy gringo, güey. No. No, yo sí. En mi Yo familia iba lo, cargando. lo hacemos. Yo la neta tronaba un chingo de cohetes. También. ¿Tienen anécdotas de un cabrón que se haya tronado algo? No, güey, yo Acá me acuerdo. Nosotros sí, güey. Yo me acuerdo como en un año nuevo, estaba como en un Oxxo y si sacan los chifladores que los ponían de que en una botella. Y ajá. Me acuerdo estaba con un primo y pusimos un chiflador y yo estaba como en una esquina y el Oxxo cruzando. Y pusimos el pinche chiflador, lo prendimos y la botella se cae. Y le llegó directo a una doña. Y le cayó en la jeta la verga y la ruca así. ¡ah! Pero no le pasó nada. Inri de que. No le pasó nada, pero salimos corriendo a rajamadre al Sí, chile. güey. No Me mames. diste acordar, había unos, güey, que eran como 5, los prendías de la mecha y todos salían para Ah, todos sí. lados. Y había un perro, güey, nosotros de morrillos, pues no teníamos redes sociales, entonces todavía no teníamos la información de que a los perros les cae todos los cohetes y todo ese pedo, güey. Sí. Entonces los perros en esas fechas andan emputadísimos con Sí, todo. no güey. mames, Y pobrecito. había un perro amarrado afuera y nos ladraba bien ojete, que... Prendimos una de esas madres y una le pega a la cadena del perro, güey. Estaba haciendo el ¡paz! Que la revienta un pitbull negro, güey. Acá de Come pinche niños y película. la verga. Te lo juro, güey. Decían el come niños. Casi, güey. Ya nada más escuchamos como piedras, güey. Como cuando se mueve la grava, como... La tensión, cabrón. Puma, güey. Y todos, ¡a la verga! Se soltó el perro. Como el pinche perro. Ah, güey, ¿no has visto la película que es de Del béisbol. beisbolistas? Sí, güey. Haz de cuenta que ese perro, güey. perrote, Sí, güey. o así lo sentía yo desde el miedo, güey. Un chihuahua. Y la... Sí. No, pero no Con down. no nos alcanzó. No, no es cierto. Y luego. Al final sí nos metimos todos, güey, no nos alcanzó, pero sí fue la pinche adrenalina de que le pegó a la cadena y soltamos al perro y hasta que llegó el dueño por su perro, güey. Porque el perro ya andaba en la calle suelto, ya... Y un chingo de niños afuera, güey, ¿no? Sí, No mames, Una vez sí cabrón. mamaba a alguien. Sí, mamaba un uno. chingo, ¿Nunca los mordió un perro? Sí. Sí, a mí una vez me dolió. A mí me llegó a perseguir uno, A mí también. pero más así de que un vergo, de que una pinche calle y yo Corriendo. corriendo a la verga. Sí. Y me trepé a una troca. Me salvé. y ya. ¿A ustedes los ha mordido un perro? A mí no. A mí una vez de aquí se me quedó colgando, es como que alguien lo estaba molestando ahí y vio mi pierna, güey, yo no le estaba pegando, pero alguien como que lo estaba molestando y volteó y me mordió aquí y yo, ¡ah, no mames! Y lo levanté, güey, el pinche perrillo colgando de mi chamón. Bien ojete. ¿Y qué raza era? Era un French Poodle de los que parecen como... Más cagapalos todavía. A mí también me mordió un French. Es que Poodle, son como bien que- cabrones, ¿De son aquí, bien Yo güey? tenía un French, pero era bien tranquilo. No, acá no mames, casi me arranca el dedo. O sea, también fue así. Haz cuenta que estaba él Era adentro de bien una casa tranqui, así, güey. Sí ladraba un vergo. Ah, ladraba un vergo, pero no mordía, güey. Perro que ladra no muerde, hermano. A ti, quién sabe los demás. Y yo pues pensé, ay, se ve bien bonito, bien bueno. Y nada más metí la manilla y sí me pescó así como de aquí. Y pues ya nada más fui a checarme a ver si no tenía rabia. Pero no, todo bien. Todo bien. Todo Si bien, está sigo bien loco amando. ese pedo cuando te muerde algo y al chile ya te entra el culo de la rabia. Sí, güey. También me acuerdo una vez que entré a una casa abandonada y pinche fierro así bien oxidado. Y dije, ya valió verga. De que el tétanos o cómo se llama. Son Sí, esa inyecciones mierda. en el ombligo No, hombre, y güey, la te lo juro, verga. me pasó ese pedo y mi compa, el Vilchis, ¿te acuerdas? Me dice que no, te puede dar tétanos y de acá no suena tan mal. Bien verga. Sí, me dice No, que te huevo. puedes morir, nande, güey, para que me calmaran, güey. Una hora yo llorándole a sus papás de que me voy a morir, culero. Horrible, güey. el Chile sí te paniquea. Sí, sí, a mí. Y luego, ¿cómo te calmaron? No me acuerdo, chile. Pero supongo que se me acabaron las lágrimas. Ya, se me va a morir. Sí se murió el vato. Sí me morí, la verdad. ¿Todos están vacunados con el tétano? Yo creo que sí. La No pregunta. sé, güey. Sí, no, todos creo que tenemos que estar vacunados porque Contra la rabia, tétanos, Episodio de todo. regalos de que ya tienen sus vacunas. ahorita están poniendo vacunas. Ahorita hay una jornada, sí. Todos se lavan los dientes antes de dormir. La pinche pregunta de quién. Sí, güey. Yo sí. ¿Con qué familia pasan la noche de Navidad, güey? O sea, yo voy... La noche buena. Ajá, sí, yo voy un ratito con la abuela por parte de mi papá, pero me la paso por parte de mi ¿No mamá. se lo quieres quitar? Yo voy un año y un año. O sea, un año voy con los de mi mamá y un año con los de mi papá. Yo, Navidades con mi familia paterna y Año Nuevo mi familia materna. Yo está bien mixto el chile. O sea, dependiendo de si se organizaron o no la fan, con toda la familia,
o con mis tíos, o de repente nosotros solos, pero casi siempre ha sido con otras familias, de que mis tíos y la verga. Pero la primera Navidad que sí fue así nada más solos la sentí bien aburrida, güey. Como que me acostumbré a mis primos, ¿sacas? Pues sí, Entonces dije, claro. qué verga. Y mis hermanos y yo sí nos llevamos tantito, estuvo chafilla. Pero los quiero mucho. Yo sí. Le pongo un 7. No traen mucho Bueno, estaba cotorreo mejor, mis la neta. jefes. No, los dos de que Año Nuevo y Navidad sí es un rato con la familia de mi mamá y uno con la de mi papá. Ah, huevo, Los dos está días. legal. Así. ¿En cuál es que a mí, yo sí le digo a mi jefa que se está medio mamón, que siempre es con tu mamá, güey. O sea, Sí saco. ¿qué onda? Se notó una preferencia bien Sí, machín, ¿no? sí, Dices, sí. Ya toca. Yo el 31 más que nada voy con mi familia materna, porque el 31 siempre Desvergue. hacen pedón. Mamazón, sí, güey, Y claro. Es más mi desvergue. familia materna sí es más desvergue y así. Sí, a huevo. Qué a gusto. Sí, está chido. Siempre es la familia materna, casi siempre. ¿Han pasado Navidad Sí. con compas? Siento que es más raro que Año Nuevo. Año Nuevo sí es con compas. Siento que Sí. cuando pasas Navidad con compas es porque tu familia no te quiere, güey. Nah, yo mi primera Navidad con compas fue el pasado. Yo creo que no. Porque algo tuvimos que hacer nosotros Pero en ti de se ve música. bien, güey. En ti se ve bien. Se ve chido. No, pero sí estuvo bien raro, porque me acuerdo que mi familia se agüitó machín, me dijeron de qué, culero. De que Pues no. sí. Y de que no, pero tenía que acabar yo unas cosas de, pues, del proyecto, algo así. Y me quedé acá y dije que me acogió un amigo, me dijo, ¿qué? Pues vente. Estuvo bien raro el ¿Te cogió un cotorreo. amigo? Me cogió. Un regalote. Pero estuvo cagapalos como que tocadorcito. interactuar en otro cotorreo familiar está raro. O sea, es como que todos son anécdotas familiares y dices, verga, güey, yo no sé quién es el tío Tito. Sí, güey. Que en paz descansa, pero... Pero no pues, conozco. a mí me vale ver. Sí. Yo apenas el año pasado apliqué la de después de las 12 salir con amigos. Ah, eso está legal. eso está Pero chido. está en chida. Navidad o en Año Nuevo. Siento que también es más año En nuevo. Año Nuevo ya es más. Ajá. Yo me he emputado porque o sea, ya grande de que no, güey, ¿cómo te vas a ir? Epa, ya fue estás Navidad, ruco, güey. güey. Sí. Ya vivo vete sola, a la güey. También, no. Pero Pues estabas en Moros, ¿no? Ajá, me regreso a Matamoros, pues, en esas fechas, güey. Sí, sí, sí. Pero sí como que mi familia sí se peina de que no, es un momento de pasar en familia. Sí, sí, saco, güey. Sí, mi mamá también sí es mucho de eso, de que no, es que es el único día donde los tengo a los tres reunidos. Ay, siempre los tienes ahí Sí, en la ya casa. sé, güey, jefa, siempre estamos aquí, no mames, o sea. Hagamos un convivio después. Ajá, güey. sí. Un Zoom o algo. No sé. Trae mi ubicación, o sea, no sé Al Chile sí año nuevo y luego ya Navidad. No. ¿Prefieren Año Nuevo que Yo sí, Navidad? machín, güey. La ¿Ustedes? peda está más verga. Es que Eso sí. en peda sí. Sí, en fiesta está mejor Año fiesta Nuevo. sí. Sí. Yo no sé si fue el último, ¿cuándo fue que lo pasamos juntos? El último. Porque- Es que lo hemos pasado El varias último veces. año nuevo lo pasamos en Reynosa. O hace 2 años que todos, en mi familia todos tenían COVID menos yo. Entonces dije, pues, me voy a juntar con compas que se van a juntar también. Ay, güey, las navidades de acá, ¿no? COVID. Sí, Estaban bien tristes. festejamos chido. Sí. Sí, estuvo chido. ¿Te gustó? Sí. ¿Tú, güey? ¿Tú, Fer? ¿Cuál era la pregunta del Chile? ¿Qué prefieres? ¿Año ¿De qué es la temática? ¿Año Nuevo o Navidad? Sí, yo creo que año nuevo, sí. Año Sí Nuevo. me mama Navidad, pero no sé, desde que después de las 12, nah, Ya, cada quien por Sí, su casa, ya dormir. que a más dormir y así, entonces. Uy, güey, lo que a mí me mamaba de Navidad era que se quedaban mis primos a dormir en mi casa, güey. Es Y- que el cotorreo de primos está bien verga. Ajá, Sí, exacto. sí, sí. O sea, güey. tener muchos primos está chido, güey, porque hay algunos que no tienen primos, ni hermanos, ni nada. Ay, pues, Ay, güey. No, yo pensé que. Van a saber lo que es Se bueno. murieron todos en un accidente automovilístico. ay, a ti, güey, sí. Güey, sí, sí. Pinche Y momento de The Lizard, sí, Office. cabrón. Bien verga, bien verga. No, pero como que Navidad es más de morrito, ¿no? Que Sí. te emociona Sí, más el justo. regalo. Sí, con los regalos. Si llega un momento donde dices, verga, no está chido. Sí. Oh, fuck with it. Creces. Sí. Pero en está Chile- padre porque te enteras ya de los chismes. Eso sí. güey. Eso O sí. sea, Eso sí está está bien, en verga, es pero pasar el siguiente los nivel. terrenos, Sí, ahí es cuando ya dices de que adiós no juguetes, hola chis. Ya te pones todo con tu tío. No, y ya, empiezas a ver la tensión en la cena de que estos vatos ahorita se van a poner un vergazo. Ya güey. sabes quiénes quieren los terrenos, ¿no? De que ese Le cabrón. pides 1000 bolas a tu tío que ya anda bien pedo. Sí, güey. Bajar feria está con madre en Navidad. Sí, sales bien feriado. güey. Ay, el bolo. Ustedes no hacían bolo, o sea, no les Ah, hacían sí, bolo. bolo, sí, Ah, sí. No mames, ya tiene un vergo de ese pedo, pero se me había olvidado eso. Sí, mi papá era el que le hacía. ¿En Navidad o en dónde?
Sí, Sí, según yo es Navidad, Año más Nuevo. navideño. O sea, cuando A mí me tocó en un bautizo, fíjate. Ah, bautizo también Yo me me lo tocaba sabía de mucho. bautizo. Ajá, Y yo me, también. una vez me pegó una Bautizo. pinche moneda aquí bien feo. Nomás le ves la águila marcada aquí, ¿no? Y te creo que sí, hace dónde. Desde entonces me dicen alcancía. Ahí va, güey. Le alcancé. Sí, güey, a la verga. Oye, ¿nunca les ha tocado conocer a un cabrón de esos de que sí se le pasaron de verga a sus jefes y les dieron carbón, una mierda así? Claro, que me tocó. Yo sí me tocó a un cabrón que lo dejaron sin regalo, pero no le dieron carbón tampoco. Pero se portó Más mal. culero, mínimo un Está bien carboncillo. feo, güey. a la Sí, güey, verga. para la no, carne, ¿para qué? para la carne. Ah, bueno, pues la Para la carne. carne, güey, para la Para carne. graficar. Eso es premio en Monterrey, al chile. Sí, Te un das carboncito. tu bolsita de carbón, güey. Al Chicharrón chile, de la raba. a mí lo que me Nada. mama, güey, de Navidad y Año Nuevo es la pinche cena, güey. Sí. Sí, güey. Sí, ¿Qué? güey, Pasaba de verga. Y el recalentado, cállate Me los mama. hocico. Sí, Pura hambre, güey, no no mames. mames. ¿Qué hacen en sus casas, güey? ¿Ah? ¿Qué hacen de cenar en sus Lasaña, Sí, lasaña. Lasaña pavo. Para mí la lasaña. Espagueti, Brisket güey, espagueti también. verde. El espagueti verde es súper navideño, la verga. Sí, güey. Como que para frontera suele hacerse la cena de Thanksgiving, pero mejorada, Sí, ¿no? sí, güey. En frontera sí se aplica, acá Sí, sí se aplica, güey. Thanksgiving, ¿no? Pero hacemos tamalitos. Ay, qué rico. Ah, qué rico. Muy mexicano. Tamalitos y a También tamales, veces qué de que lleven lo que quieran. O sea, que cada familia lleve de que su guisito. Güey, a mí en mi familia sí se ponían de que a ver qué tía cocina mejor, ¿sabes? Ah, esa pinche batalla, güey. Sí, Ah, y a pero ver, el pedo es que es súper interno, nadie lo dice así. güey. De que así al aire libre es así como de que. Entre ellos. ¿Te gustó un chingo la papa, va? ¿Quieres más, De que mijito? esa no la hizo tu mamá, la hice yo. Ay, no me gusta, culera. Está ojete, ¿cómo ves? Le escupes todavía al plátano de mi mamá. Sí, o era güey. de que, ¿te gustó? Sírvete más. Sí, porque sí, sí. yo la hice, De que sírvete estás más. agarrando otra charola. No, no, no. Esa no. Ya. Cabrón, sí es Sí, cierto. güey, era una pelea, sí, pero. sí, hay a beef ahí. combate. Hay mucho ego en Navidad. Sí. güey. No, bueno, también eso de que a ver quién le dio el mejor regalillo al hijo, güey. Sí. Las tías de Ah, ay, sí. ¿qué te regalaron a ti? Ay, una Pelando, tablet. sí pelando el pasa. ojo, va así. Sí. Ay, Las güey. envidias. También quién Si se tienes vestía el regalo más verga y ya mejor, te tiembla la güey. mano cuando están abriendo otro. Que ese no puede ser más verga que el mío, güey. Es un cajononón, dices, ya valió verga. Y es un cajón literal nomás. Bien puteado. Un tocadorcito. Un microondas. Un microondas. Ay, cabrón. O sea, ¿en tu casa qué hacen? En mi casa también hacen lo de Thanksgiving. Bueno, es que yo ceno en los dos lados, güey, eso sí. Fumo moto Hombre, todo el ya día, de no hielo. como para llegar al bajoneo. Ah, güey. Sí me regañan porque ese vato viene todo tumbado. Todo chato. Huele esa mierda. Huele esa pino de Navidad. Independientemente de la moto, de que huele esa mierda. Tú De así que hoy no solo. fumé por eso. No, pero igual pavo como puré de papa con gravy, tamales. Mi abuela ya hace tamales, que asado de puerco. Oh, el asado de puerco es bueno, güey. Te mamaste. El asado de Güey, puerco, ay, tengo muy un chingo. rico. Ay, hubiéramos hecho cena de Navidad ya. Estuviera chido Una cenita. haber traído una cenita o algo. Cero cotorreo, no, nada más comiendo. sí, así. Criticando comidas. ¿Quién lo hizo? Criticando de todas las tías. Sí, sí. ¿Postres navideños les gusta alguno? Por ejemplo, yo me acuerdo de la ensalada de frutas que es como con bombones. Ah, sí, güey. Está chida. Ensalada de manzana. La ensalada, sí, la ensalada de manzana es súper navideña. Ese rollo, Yo no soy tanto de postres, fíjate. No. Yo casi No, no. ese rollo creo Hubo un que momento donde también en mi nunca me familia gustó. hicieron muchos pies, como que pie de manzana. el pie de queso Pero me es así de encanta. que súper americano, sacas de que así bien raro, como que con una mierda arriba que no sé qué chingados es. Pero está chida, ajá. Está raro, pero me Yo gusta. tengo la típica tía que siempre hace los pasteles. O sea, wow. ella es la que hace pastel, entonces ahí lleva. A mi mamá es esa tía, güey. Mi mamá hace Mi mamá dos también pies de es esa tía. queso, hace la qué madre rico. esa de Güey, de bombones. queso, qué rico. El pie de rico queso me te gusta mamaste. mucho. Qué rico, güey. Pero todo le tienes que poner canela, güey, porque es Navidad. Sí. Entonces, Canelita, tiene El que puto olor a canela en todas las tiendas también, no mames, güey. En su casa Wow. hacen algo de que trapear con canela o No, pero el pinche... Ese es en Año Nuevo, ¿no? El pinche rociador así, ese pedo, sí. Sí. Ah, sí. Como que, ya estamos súper navideños. Y yo, quítame esa mierda, yo no aguanto ese olor, chico. Sí, huele. Como que se te queda aquí el tufo de Sí, güey, canela. impregnado. Según yo lo que dices es en Año Nuevo, o sea, hacer los rituales. Sí, güey. Sí, rituales. ya más ritual, sí. ¿verdad? Siento que me gusta más Año Nuevo y ahorita voy a decir eso porque me gusta aventar lentejas. No me ha tocado, Y es- fíjate. No. Es ¿Lentejas para... la comida? Sí, pero... Con caldo. Le cae a la abuelita y chingado, mamá. No, está bien. Sí, que porque según esto es de que pides deseos cada vez que avientas. O sea, en lugar de comerte las uvas,
Ah, huevo. Avientas todos los deseos. Ajá, avientas todos los deseos y ¿Se ya han te podido caen. chingar todas las uvas a tiempo? Yo en mi perra vida, No, güey. güey, ya se me olvidan los pinches. No, repito deseos, güey. Sí, de que pero que se me haga bien verga. Pero el jale que te pidieron el deseo 2, lo quiero bien verga, güey. Ese jale, güey. El vato quiero que te pedí, mermas. pero más pitudo. O sea, de que, pero ya mamá. De que métele 3 centímetros más. Ustedes se pusieron abajo de la mesa o algo así de que. Es lo que iba a Ya preguntar, han preguntar hecho esos eso rituales de que esa O, mierda de las o también un maletas y rollo la- de que de los calzones, ¿no? De que el color Ah, sí, del calzón calzón. rojo y es el amor, calzón Yo nada más amarillo. una vez porque mi mamá como que le entró la paranoia bien machín y llegó con calzones y dije, bueno, Para todos. se mamó, yo le voy a las Chivas y yo con un calzón amarillo. Según yo es para el dinero, una mamá así. Sí, para el Me dinero. compró uno de la América, pues no. ¿Eres americanista? Sí, pero está bien naco traer un calzón de la América, Sí, no güey, mames. sí. Imagínate, estás con tu morrita, no, traigo los poderosos. Yo tengo una, Te voy a hacer mujer. yo tengo una toalla de la América, güey, que me ha tocado que morras han ido a la casa y han visto esa toalla y me da mucha pena, güey. No Pero sé. es tema de conversación después, está Sí. chido. Ey, pero. O sea, todo lo que está acá para el... Sosténlo, güey, Sí, sosténlo, güey, güey. sosténlo. Yo tenía un Orgullo, compa, güey. güey, que tenía el cuarto lleno así de Real Madrid, güey, de que trofeos, al Cristiano Ronaldo impreso en su pared. Ahí ni de pedo coges, güey, al chile Y el no. vato cogía ahí. Tenía a Cristiano así pegado arriba, güey. Cuando la tenía arriba, güey, no lo veía. Había una señora Nay Carly, ¿no? Que era bien fan de un vato que tenía todos sus cereales. Ay, sus la perfumes. maestra, la maestra. Ah, Simón. Ay, qué Ay, Carly. La de las chichis puntiagudas. Referencia, Te tienen que ver a mamaste, Carly para esa se pinche mamó. referencia. Sí, sí, ya. Le diste, No güey, mames. sí, te mamaste. Pinche referencia. Eso es lo que te va a hacer contento, me acuerdo. Hablas de las chichis del 98, sí. No se han visto unas así desde entonces. Desde esa mujer que no se ha visto algo así en Nickelodeon. Ay, a la verga. No, hombre, no. Algunos han aplicado. Bueno, está muy gringo lo del muérdago y eso, yo lo ¿Qué vi. es eso? verga. Ah, de que se tienen que besar abajo de esa mierda. Sí. ¿Verdad que suena bien mierda en español? Muérdago, ¿qué es Muérdago. eso? Mistletoe. Está Algo bien como verga. está bien ¿Cómo se llama en padre. inglés? Mistletoe. Mistletoe. Under the mistletoe. Lo cantó Justin Bieber. Justin Bieber, mi compadrito. ¿No? Te quiero, güey. Ya El no vote, el vote. Solo el Justin. No, fíjate que no, eso no. De rituales de Año Nuevo, yo nomás lo único que hago es las uvitas. Que te atragantas con ellas, de que va muy rápido el contador. Aparte se maman, siempre compran unas de este vuelo, ¿no? Sí, bien grande. Le compraron unas más tranquilas. Y con semillas, 5 Sí, semillas sí, por sí. uva. Pelándolas y la verga. Ay, sí, no Más fácil mames. una pinche mandarina, no mames. La madre, güey, mejor. Gente, al Chile creo que estuvo muy chido el episodio, güey, porque Año Nuevo igual ya estamos... Sí, ya estamos cerquita, ya estamos Estamos cerquita. empinando Ya otro estamos video, cerquita. güey. Se siente, se siente. Ya, estamos aquí a la vuelta de la esquina de Navidad. Ay, Dios mío. ¿En dónde los puede seguir la raza, güey? Estamos en redes como Perdón Amor No Es Personal, en todas las redes, y en plataformas Perdón Amor. Sus redes personales, carnal. Yo estoy como fer.amor, fer con 3 R's. Yo como mentor.amor. Yo como Sol Di No Es Personal, y también queríamos dar un anuncio. Ay, Ya canal, que su estamos canal, en su canal. diciembre, no sé si salga antes del 4, pero 4, 16, sale 16. entonces ya se chingó, se perdieron el show. No No, mames. vamos a sacarlo antes, vamos a sacarlo antes, vamos a sacarlo Bueno, antes. Vamos a sacarlo 4 de antes. diciembre, Arena Monterrey, y 14 de diciembre, pues si alcanzan, yo estoy seguro que sí, Foro Teams. Perdón. Ay, perro. Así es, para que vayan y compren sus boletos. Nos vemos ahí. Ticketmaster, culeros. Pues muchas gracias por habernos No, gracias a acompañado. Gracias por invitarnos. Pasaba de verga el cotorreo Me de ha gustado la teta. plática. Regalos, envidia. Ustedes, güey. Ustedes se mamaron. No. Los queremos. No, Mi regalo de Navidad fueron ellos, culeros. Y No, cuando, chicos, cuando pregunten de que, ¿qué pedo? Perdón, amor, ¿de dónde salió? Aquí estuvieron primero. aquí estuvimos. Let's fucking go. Y pues nada. Muchas gracias chicos. por venir. Gracias. Pues ya saben todos ustedes. Sigan a la vayan tropa. a seguirlos, vayan a seguir a la tropa también. Van a estar apareciendo las redes aquí en pantalla. Vayan a seguirnos a nosotros, a nuestras cuentas personales. Comenten su peor regalo, su mejor regalo también ahí para saber qué pedo. Así es, así ¿Qué es. les así parece es. Y- nuestros personales? Ajá, así es, sí, JP, Annie, y pues feliz
Año nuevo, feliz Navidad a todos ustedes. Mucho éxito, chicos, en todo Muchas lo que gracias. vayan. En serio. Igualmente, Muchas gracias. gracias. Ahorita muchas vamos a gracias. decir algo y ustedes dicen, Nos la saludo. nos la saludan, ¿ok? Sí, pero en fuerte. Bueno, gente, y ya saben que si nos ven, ¡La saluda!